bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia, awe ta djamars 27 di februari, ami ta Ivo Yanes. Y ami ta Jenny Dirks, nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, chauffeur bou influencia di alcohol ta causa accidente semi-frontal na Sabana Basora. E resultado di e test, e chauffeur a pasa e limite te cu e aparato a paga. Ademas, despues di basta aña, DOW a anuncia cu entrante april lo cuminsa cu e proyecto di caminda na e strip hotelero. Tambe, Perla Gymnastics a yega Aruba awe cu yen di premio y medaya cu e ekipo a logra na e competencia Gasparilla Classics na Tampa, Florida. Y den internacional, Ucrania ainda ta den luto despues di dos aña di guera y gobierno ta den incertidumbre con e situacion di e pais lo evoluciona si e guera continua. Nos ta kuminsá mesora ku nos promé informe den nos sekshon di suseso. Awe den oranan di atardi polis di tráfiko a presentá na un aksident na Sabana Basora debí ku un shofùr ta bou influensia di alkohòl. Nos reportero di suseso, Wilfred van der Biezen tin e siguiente detayenan. Awe djamars den oranan di atardi, sentral di polis a keda informá di un aksidente semi-frontal ku basta daño material a tuma lugar na Sabana Basora i segun e personal di Road Service un di e partidonan envolbí ta bou influensia di alkohòl. Mesora a despachá polis di tráfiko na e sitio i na yegada a bin enkontrá ku un Toyota pickup i un Suzuki ku daño material. Durante investigashon di polis di tráfiko a hasi tèst di alkohòl na e shofer di Suzuki kende a kousa e aksidente aki a surpasá e límite. Mesora a detené i a solisitá pa transporte polisial presentá n'e sitio i transport'é pa warda di polis. Wilfred van der Biesen, Tele Noticia. Durante conferencia di prensa di DOW, director Marlon Cruz a informa cu entrante luna di april lo cuminsa cu e proyecto di e caminda dilanti e hotelnan. Marlon Cruz a comenta cu e prome fase di e construccion lo cuminsa na e luna di april cu lo consisti di e tuberia. Nos a tene un destaho públiko den transkurso di binti binti tres pa ku e high rise project dilanti e kaminda dilanti di e hotelnan. E fase unu ku ta kore fi di Rio Antia pa loke ta kaminda ta yama Salt Beach, e mall esei. Esei ta e promé fase i e trabou a wòrdu otorgá na Arubaanse Wegenbouw i awor aki e trabou E trabou wòrdu otorgá i Wegenbouw ta den proseso di a bestel tur e tuberianan ku mester, materialnan pa por kuminsá e trabou. I e meta ta ku den aprel nos lo inisiá ku e trabounan di konstrukshon. E ta bai den pida pida pasobra e reto mas grandi ta pa nos tin ku tene kuenta ku e hotelnan, nan tin ku keda operashonal i nan tin ku keda aksesibel. Esei e tim ta trahando un plan i. Den directie siman pasa wòrdu informá ku e plan ahustá ta wòrdu ta kla. Nan ta bai ta present'é den próksimo siman òf e otro siman na e ahata ku e hotelnan pa nan ta na altura kon e ta bai tuma lugá. Fase uno ta solamente e tuberia bo e kaminda i asfalto nos bai drecha. E segundo fase ku ta kore di South Beach te ku Holiday Inn lo ta similar pero e di fase tres Ta e parti ku ta e embeyesimentu, krea mas área pa e peaton por kana. No solamente e parti di hotelnan, pero tambe e parti otro banda di kaminda lo bin un walkway por kompleto i nos lo bai restrukturá e stashonamentu ku tin por ehempel dilanti di Rio Palace ku ta ta den santu ku tur esei, nos ta bai regla esaki. Nos ta bai regul'é un tiki mas mihó. Dos fase ta den preparacion pa aanbesteding y nos lo mester keda cla 25 pa 2026 nos mester cla completo cu e fase 3 tambe. Minister di Adultonan Mayor, Ursell Arends a splica cu lo tin un di dos foro nacional na caminda. Foro di e prome a acumula tur detaye pa wak kico otro topiconan di interes por discuti den un otro foro. E plannan ta riba mesa y lo aplica esakinan den e di dos foro cu lo ta pronto. Aña pasá nos a sostené e promé Foro Nashonal pa Adulto Mayor, señor Hoek, anto durante e foro akinanan el a kulminá ku mas, si mi no ta erá, 24 organisashon a firma un konvenio nashonal pa delineá kiko ta bai ta e pasonan ku nos ta bai enkaminá pa yega na solushonnan konkreto pa nos adultonan mayor. I den e proseso aki a instalá un stuurgroep ku ta konsistí di organisashonnan ku a firma, pero tambe di un representante di gobièrnu di Aruba. E stuurgroep a hasi a hasi nan tarea i a separá e grupo den tres werkgroep ku ta trahando gericht riba diferente solushonnan konkreto. I dia 26 di mart awor aki nan nos ta bai sostené e di dos Foro Nashonal pa Adulto Mayor, kaminda ku lo bin presentá e solushonnan konkreto ku nos lo kuminsá implementá dentro di korto tempu. Tanto Professor Annemij Thee, pero tambe Professor Lia de Jong tambe ta na Aruba. Nan a partisipá na ku nos den e promé Foro Nashonal. Nan tur dos lo tei pa e di dos Foro Nashonal tambe pa asina kinanan elaborá riba e plannan, elaborá riba e proyektonan ku konhuntamente ku Gobièrnu di Aruba nos ta bai ta implementando. Den luna di mart nos lo lansa algun proyekto piloto tambe pa asina kinanan atendé ku e e e e situashon ku ta bibando, ku ta reinando bou di nos adultonan mayor. Loke nos a hasi ta ku nos sa ku tin e grupo di active aging ku ta esunnan ku ta bishitá Kibrahacha, ku ta atendé ku tur e proyektonan di Movishon ta Bida. I otro banda bo tin e adulto mayornan ku mester di kuido ku ta den Saba òf den e kasnan di kuido privá. Pero nos a identifiká nèt meimei di ámbos grupo tin un grey area, un grijs gebied ku e adulto mayornan ku no nesesariamente ta full aktivo i no nesesariamente mester di un kas di kuido. I esei ta nos target group na e momentonan aki pa asina ki nan fasilitá ku tin un dagopvang pa nan ku ta aliviá e peso ku ta wòrdu poní riba e mantelzorg ku e kual mayoria biaha ta e propio yu nan pa mester keda kas òf ta bai traha pero tur preokupá pasobra nan ta laga nan mama òf nan tata nan so na kas i e e e e grupo einan ta kaminda ku nos ta bai implementá vários proyekto piloto durante luna di mart pa asina ki nan kumsa aliviá e peso ku ta wòrdu poní riba e familiarnan i ku e adulto mayor tin un kaminda pa bai tambe durante siman pa asina ki nan e por haya e e sosten nesesario. Mart nos ta lansa vários proyekto piloto pero dia 26 di mart tin e di dos Foro Nashonal pa Adulto Mayor i einan tambe nos lo presentá plannan konkreto ku durante e lunanan nos dilanti nos lo establesé tambe den nos komunidat. I ora nos bolbe, partido politico nobo cu un peticion na Prome Minister y Minister di Husticia y Asuntonan Social. Tambe un publico grandi a asisti na e encuentro informativo di Departamento di Asuntonan Social esta Cana Hunto Cu Mi. Nos ta bek aki rato. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, Chel basilá bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon nònstòp. Boshi data mi no por stòp. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imaginá. E wegi data ta dominá. Buska di bo ban konektá. Mas data, mas data ku hybrid. Mas data, mas data ku postpaid. Mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. E konfrontashon Aruba versus US ta inevitabel. Te mihó 30 atletanan den taekwondo ta topa otro den 15 match riba fighting mat i riba un solo anochi. Djasabra 2 di mart den sentro di bario Brasil, inisiando pa 7 or di anochi. E mihónan di estado di Florida ta topa Aruba den diferente rango. Entrada ta 5 florin pa mucha, 15 florin pa adulto. Nos atletanan ta sali pa defendé loke ta di nos. Djasabra 2 di mart den sentro di bario Brasil pa 7 or di anochi. Bin apoyá e mihónan den taekwondo. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6:30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7:30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba, Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Den konferensia di prensa, Leonardo Figaroa di Partido Nobo, Partido Direkshon Politea, ta trese dilanti un tópiko relashoná ku un petishon ku a entregá na Minister President komo tambe na Minister Rocco Chong. E petishon aki tabata tin komo meta pa risibí transparensia ariba sifranan i dokumentonan relashoná ku abuso di mucha. Leonardo Figaroa ta elaborá. 16 di novèmber i 22 di novèmber mi persona a hasi un petishon na Minister Rocco Chong i na Minister President pa algun dokumento. Pa lokual ta trata Minister Rocco Chong, nos preokupashon tabata lokual ta manera papia derecho di mucha enfoká ariba abuso seksual i lokual nos ta yama zedendelict. Nos a pidi e minister e tempu ei, nos a pidié pa e duna nos dokumento, rapòrt, konsehonan ku kisas e lo por a laga traha, pasobra el a el a informá prensa ku el a instituí un komishon ku lo keda enkargá ku e tareanan di derecho di mucha. 21 dia a pasa manera lei ta preskribí i e no a hasi uso di e 21 dianan pa duna nos un kontesta. Entonces esei ta un tiki desapunto, mirando e ta un gobièrnu ku semper ta primintí bon gobernashon, transparensia. Nos a warda asta pasobra debí na retonan personal ku mi tabata tin, mi no a ni tuma pasonan, dus mi no a, nos a bisa mi no a schakel niun rechtsmiddel aden. I segun artíkulo 3 insiso 4 e minister por eigenlijk informá despues ku tres siman a pasa ku ta 21 dia e por informá e persona ku a hasi e petishon ku kisas ta bai tin mester 21 dia mas. Esaki tampoko no a susedé. Dus señorinan, pa nos esei kier men ku dor ku nos no a haya un kontesta lokual nan ta bo por kategoris'é manera un fiktivo weigering nos ta bisa pasobra e ta un nan no a duna bo un kontesta riba un petishon ku bo a hasi. Anto yori nos a disidí di ya den e 56 dianan ku lei ta duna nos, ocho siman, nos ta entregá djaluna, dus ayera, un bezwaarschrift. E polítiko Otmar Oduber a yama un konferensia di prensa awe den oranan di atardi. Den e konferensia señor Oduber a elaborá riba e maneho di turismo i tambe e retonan ku esaki ta bin kuné. Segun señor Oduber e desishonnan ku a wòrdu tumá 12 aña pasá den sektor turístiko ta e fruto di e kalidat ku awendia nos dushi isla ta brinda nos turistanan. Tambe señor Otmar Oduber a indiká ku a yega tempu pa tuma desishonnan pa mehorá nos turismo, Mirando ku e turismo di ántes no ta mesun kos ku esun den presente, señor Oduber ta sigui elaborá. Ehèmpel mas bibo ta resientemente pa loke ta trata Covid, nos ta un di e paisnan ku por a bounce back di biaha pa ku nos turismo pa motibu di e e mashin well oiled, bon zetá ku tin na e momentonan aki i e relashon ku a wòrdu kreá tambe den e lei nobo di Ata Sui Generis pa ku e relashon entre aeropuerto, Ata, AHATA i instancianan ariba nos isla cu ta e exito enorme y nos mester para un rato keto y felicita, reconoce, gradici ora cosnan ta bay bon manera cu a tuma lugar e tempo ey. E diferencia grandi pa cu e ata cu nos tabata tin e tempo, e decisionnan cu a wordo tuma 12, 13 aña pasa, como tambe e decisionnan cu a wordo tuma muy importante den esaki, pasobra mi kier nos para un rato keto, pasobra esei ta bai hiba nos na e kambionan ku nos mester bai hasi i na e adaptashonnan ku lamentablemente te ainda mi no ta mira di parti gobièrnu ku mester bai sosodé. Despues di dies, diesdos aña bo mester reinvent bo mes, bo mester prepará bo mes pa e retonan nobo, pasobra e retonan di turismo awe ta totalmente diferente ku esunnan ku nos tabatin na 2010, 2011, kaminda ku despues ku na 2016, 2017 a introdusí e lei. kontra all inclusive. Nos ta un dje úniko òf e úniko isla den Karibe den e atmosférika aki kaminda ku n'e momentonan aki nos tin un lei ku ta prohibí all inclusive. Nos a skohe pa kalidat e tempu ei. Durante fin di siman a tuma lugá un charla na MFA tokante demensia. Minister di Adulto Mayor, Ursell Arends, a komentá ku e charla aki ta unu importante pa asina informá no solamente e adulto mayor, pero famianan ku pasó pa tuma ora tin kaso di demensia òf Alzheimer. Ademas Miriam Illich di das a komentá ku tin un interes di pueblo pa siña mas tokante demensia i Alzheimer. Nan ta elaborá. Informá e adulto mayornan pero tambe nan familiarnan kiko ta e pasonan ku nan por rekurí na dje pa kana pa asina ki nan por haya e ayudonan. Tin ora e mantelzorgersnan no tin e ayudo nesesario òf nan no tin e informashon nesesario kiko ta e kamindanan ku nan mester kana i mester bisa ku awe djabièrnè anochi un sala kompletamente yen di MFA Paradera i mi ta kere esaki ta e forma tambe di komuniká ku e komunidat. Komuniká ku e adulto mayor i tambe nan familiarnan pa asina kina nan nan sa na kiko ta e departamentonan ku nan tin ku rekurí pa asina nan por haya e asistensia nesesario. Dia 26 di mart nos ta bai tin e di dos Foro Nashonal pa Adulto Mayor i aki nan kaba nos ta trahando e stuur e steering committee ta trahando diferente proyektonan pa implementá esakinan durante e luna nos dilanti i mi ta kere informashonnan ku mi ta mi mes a mira ku ta biba den e adulto mayor biba den e komunidat. Ta kosnan ku nos tin ku para ketu i atendé ku nan tambe. Dus pa mi ta un plaser pa t'ei presente i skucha for di e komunidat kiko ta e topikonan, kiko ta e inkietutnan ku ta biba serka e adultonan mayor. Esaki ta inisio di nos programa Kana Huntu Ku Mi, di nos proyekto Kana Huntu Ku Mi. Bo mes por mira un sala yen, esei ta ilustrá e interes di nos pueblo pa siña mas, haña mas tips, mas tools pa ku e problematika di demensia i Alzheimer. Interakshon ku e públiko, anto esei nos ta logrando, ku públiko pa por kompartí ku otro kiko ta nan doló, kiko ta nan preokupashon, ki pregunta nan tin, anto esei nos ta logrando. Dus nos ta sumamente kontento ku e anochi kon e ta bayendo, anto looking forward pa nos siguiente distriktonan ku nos ta bai tin. Awor aki nos ta bai kompak tur kos, traha riba puntonan spesífiko ku pueblo ta interesá den dje. Mas aki rato, Parokia Santa Filomena Paradera ta preparando un fiesta pa celebra 75 aña di Misa Filomena na Paradera. Y tambe awe a trek lot pa secuencia di un canto pa Aruba su himno y bandera infantil juvenil. Keda cu nos, nos ta bek mesora. E ta pashon. E tin hopi emoshon, pero e tin su momentonan tambe di tristesa i doló. Pero e ta e deporte ku mas ta atraé e fanátiko pa sigui e deporte rei futbòl. P'esei mes, Liga Oro di AVB ta atraves di nos Isla TV, Canal 23, bo canal di deporte, presenta pa Lotto Cambiando Bida y Aeropuerto Internacional Reina Beatriz. Televidente ta laso mi ta modo cortico asina aki. Pero no bay. Bo feedback pa nos ta sumamente importante. Nos kier sa kiko bo ta pensa, kiko lo bo kier mira, kiko lo bo kier extra pa asina duna bo e atencion cu bo merece na bo cas. Conecta cu nos riba nos paginanan di social media. Importante pa nos. Awe den oranan di atardi a tuma lugar e trekmentu di lòt pa haya sa e sekuensia di kantantenan ku lo presentá e fin di siman aki benidero, esta pa e festival di un kanto pa Aruba su himno i bandera infantil hubenil. Esaki ta bira e di 21 aña ku ta organisando un festival aki i den un entrevista ku Lionel Dirks, presidente di Komishon Selebrashon Dianan Nashonal, su persona ta amplia ariba e resultadonan pa ku e trekmentu di lòt. Nos ta aki awe na Total Finest unda cu un rato pasá e tuma lugar e trekmento di lot di e comision di e Festival Infantil Hubenil. Esaki ta bira na den 21 aña cu nan ta organisa e festival aki. Muchanan cu ta participa den e festival aki, hobennan, den futuro lo pasa pa e festival adulto, festival grandi, unda cu nos ta bay tin un total di dies banda cu a caba di trek lot y un total di 30 composicion nobo cu ta wordo deleita na e publico y na e miembronan di hurado djasabra awo seis or Ariba Plaza Libertador Betico Cruz nos ta cuminsa, ta bay tin como 30 tent di cuminda, cos dushi, pasaboca, artesania. Un invitacion pa nos comunidad yega, sostene tur e muchanan y hobennan. E comision cu tin 21 aña caba ta organisando esaki pa nos por tin cancionnan nobo dedica na Aruba, nos himno y bandera den e luna aki di mart cu nos ta bay drentando. Na finalmente nos ta invita e pueblo di Aruba y un gradicimento na tur e sponsornan, na tur e partnernan cu ta sostene e comision aki, gradiciendo nan y invitando nos comunidad pa yega djasabra awor riba Plaza Libertador Betico Croes djasabra dos di mart. Na aña 2005 e misa di Santa Filomena Paradera a ricibi un renobacion completo na unda verf, drecha materialnan y tambe cambia bentana pa steenglas. Pues ta basta tempu pasá ku e misa haya su renobashon. E p'e motibu aki mes, e aña aki, den kuadra ku selebrashon di 75 aña di eksistensia di Misa Filomena di Parokia di Paradera, ta organisando un anochi bailabel pa asina rekaudá fondo pa renobashon di e misa. Den un konferensia di prensa a kompartí e siguiente informashonnan tokante e evento ku ta tumando lugar djesun di mei. E último Renovacion completo di misa tabata 2015 caminda nos ta instala tambe e retablo, a cambia e bentana pa stained glass vetrale, stained glass windows, anto nos a pone nobo e flur di santuario, esey ta Casi nuebe aña pasá. E ora ei, mi ta kere e tempo pa yega pa nos mantené e misa. Mi tin ku, na numero un, hasi verf paden i pafó. Tin un kompania kaba ku a entregá su quotation, verfmento so paden i pafó i drecha e murayanan kibrá. El a manda mi un quotation di 84.000 florin. Ta p'esei nos ta bai organisá un fundraising event manera 2016 ora nos parokia ta selebrá 75 aña di su eksistensia, nos a organisá un fiesta bailable, un anochi di fiesta bailable, anochi promé ku Dia di Mama. E aña aki Dia di Mama ta kai 12 di mei, nos fiesta ta 11 di mei na Renaissance. Ku mil un amor mi t'ei pa yuda manera un bia mas. Na binti dieseis, manera Pader Toti a kaba di menshoná, nos tabata tin e fiesta aki un dia di mama i awor ki nos ta bolbe ripití esaki. E binti dieseis nos tabata tin un solo banda ku Metropolis i e bia aki nos tin dos banda ku Metropolis. E ta tuma lugá di ocho or di anochi pa dos or di mardugá na Renaissance Convention Center. Anto dus tur hende ku kier tickets yama na Pader Toti òf misa parokianonan òf kalke miembronan di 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 parokia ku ta den ku tin ticket òf na mi persona 593 4249. Mi ta willing pa deliver ticket. Anto e anochi aki nan ta cuminsa cu Enfusion, nos tin Metropolis, despues Robert Jandor, despues ta Metropolis, Enfusion, ta bolbe bin Metropolis, Robert Jandor y ta cera asina y ta bay tin basta door prijs. Anto e barco cushina ta bon sorti na un prijs hopi abao, pasto a zorg pa nan tene cuenta cu esey. Dus e ora esaki ta boso bin pa ta un fiesta bailable, un nochi pa pasa ameno ku tur hende den nan, asina ta kontribí pa e bon causa aki pa nan por renoba e misa di Santa Filomena aki na Paradera. Mi tambe como parti di e comision di misa di Paradera kier a haci un invitacion na pueblo di Aruba en general y especialmente nos pueblo di Paradera pa coopera cu cumpra carchi pa asina tambe nos por celebra e 75 aña di misa di Paradera. Mane semper nos sa cu nos pueblo ta willing pa yuda, Aruba en general ta willing pa yuda, e ta un bon causa, e ta un causa pa yuda nos misa Santa Filomena na Paradera, pa asina nos logra tambe celebra nos 75 aña en grande. Cu un fiesta bailable, mi sa cu tur hende lo bay pasa bon, cu tur hende lo bay disfruta, pasobra e ta un fiesta cu bandanan bon, cu yen di alegria, yen di pas, ke men acerca nos cada un, cumpra cachi na tempo, pa asina bo no keda afo y pa bo tambe por forma parti di nos bunita fiesta. Aki rato, Perla Gymnastics a yega Aruba man yen di medaya. Y den internacional nos ta mustra bo un restaurant na unda casi tur trahador ta un robot y ta usando inteligencia artificial pa guia e servicio. Tur esakinan y mas na caminda. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, velorio, escogencia di caha of nos plan di pre-pago. Despedi di un ser keri no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Awe den oranan di atardi e grupo di Perla Gymnastics Aruba a yega bek despues di competi na Gasparilla Classic na Tampa, Florida. Nos di Telenoticia tabata presente na e yegada aki y a entrevista presidente di Perla Gymnastics, Miguel Ortiz, cu ta elabora riba e participacion na e competencia aki como tambe e resultado di e grupo. E ta ta un competencia di berdad hopi hopi grandi mes. Mi ta kere no solamente e importancia ta pa e muchanan ta tin un bon base di nan techniek, nan condicion cu tur eseinan, pero tambe e parti cu nan ta bay drenta den un stadium unda cu 7000 atleta ta participa anto pa mak mee esei y controla nan emocionnan, nan miedo, nan angst, tur eseinan. Mi ta kere ta ta un experiencia hopi bon y nos a presteer hopi bon, nos a sali Level un a sali di cuatro luga, level dos a sali di dos luga como grupo, level tres a sali di cinco luga y level cuatro a sali di cuatro luga. Mi ta kere dor cu nos tin 29 atleta a bay y e sistema di nan a crash un par di biaha, nos no por a hou bay cu tur e e conteonan, pero mi ke sa nos tin varios medaya di oro, varios medaya di plata, brons, nos no haya brons, si mi no ta ra, pero si, practicamente tur mucha den nan nivel a haya nan premio. Nos na Para Gymnastics nos no ta forsa yu mucha pa demostra nos cu nan por. E tin cu ta un ambiente unda e mucha mester sinti cu e tin cu demostra su mes pasobra al final di dia ora cu e subi riba e mat, ora cu e subi riba e balance beam of ora cu e haci su competencia ta e cu e elemento. Dus anos ta anos ta bay apoya nan di lo mehor posibel psicologicamente, fisicamente, mentalmente tambe, pero al final di dia nos tin cu make sure pa e muchanan ki have fun. Ke men e no ta e no ta make sense ke muchanan ki ta bay un competencia asina grandi y nan no ta have fun. Definitely, e prome hendenan ku mi kier pidi of ya mi ke bisa un danki hopi grandi ta e oudersnan y semper mi lo keda bisa esei. Sin nan input, sin nan dedikashon, sin nan nan esfuerso tras di esaki e muchanan no por yega na unda nan ta. Dus hopi hopi danki na e oudersnan di Pella Gymnastics. Tambe nos kier a bisa danki na best coach ever, Yandy Urquiola. E ta un di e miho of awoki na Orlando e ta e miho club di gymnastics. E ta produciendo atletanan top top y nos tin un bon relacion relacion cu nele. El a letterlijk bin den e competencia aki, bin seca nos, loop mee cu nos, duna nos tips, sigui train nos, sigui yuda nos. Dus si, na tur e oudersnan y best coach ever, hopi danki. Durante conferencia di prensa di Gobierno di Aruba djaluna tardi, nos a elabora riba Weganan Interinsular 2024 cu ta inicia djabièrnè bo prome di maart na Aruba. Minister di Deporte, señor Endy Croes, conhuntamente cu Jesse Beukeboom di Ibisa, ta duna di conoce locual tin prepara pa cu e Weganan Interinsular. Na aña 2022 na Boneiru, ta kore tempu e ora ku Indebon a selebrá segun mi 40 aña di eksistensia òf un ekis kantidat di aña di eksistensia, huntu ku Minister di Deporte di Kòrsou, Sithree van Heydoorn e tempu ei e diputado di deporte, nos a firma un akuerdo pa nos por kumsa bèk reintrodusí weganan interinsular entre e tres islanan, esta Aruba, Boneiru i Kòrsou. Esei a tuma lugar aña pasá na 2023, despues segun mi di shete aña ku nos a bin bèk huntu pa hunga e promé weganan interinsular ku seis deporte, dos na Boneiru, dos na Kòrsou i dos na Aruba. Mientrastanto, nos ekipo dinámiko di Ibisa huntu ku Indebon na Boneiru i FDDK na Kòrsou a sigui traha riba un konsepto pa amplia esaki i aki rato nos lo komprondé te den detaye, el a bira nuebe deporte i aki rato Ibisa lo splika Kon esaki lo wòrdu hungá? Nos a komprendé ku e delegashonnan di kasi 150 persona lo ta yegando Aruba djaweps awo, dia 29 di febrüari, pa nos por aranká tambe ku e weganan interinsular aki na Aruba. Un periodo na mart nos lo bai Boneiru i e lo terminá na Kòrsou den aprel. I e detayes nei nos amigo tantu Jesse Beukenboom pero tambe ku Will Erasmus ta esnan ku lo bai hiba palabra aki rato pa asina por duna tur e informashonnan al respekto di Ibisa a prepara un programa completo for di e yegada di e delegacionnan cu ta nan ta yega djaweps caba dia 29 y te na nan baimento bek segun mi ta dia 3 di maart nan ta bay bek nan isla di cual nan ta bay representa. Kòrsou i Boneiru lo bin bon prepará, Aruba tambe ta preparando su mes hopi hopi bon. E deportenan e biaha aki lo ta bai ta damen ku schaken ku lo tuma lugá na Sentro di Bario Dakota, miéntras ku trèfbal ta tuma lugá na Sentro Deportivo Frans Figaroa. E aña aki nos kier a mustra un ratu, promé nos bai den detayes di e e kiko ta bai sosodé, nos kier a mustra un ratu kiko ta e T-shirt i e premionan ku lo wòrdu otorgá. Nos tin e medayanan tambe ku ta, ya, nan sa tin nan in house kaba pa un par di siman, pero nan ta kla kaba, tur kos ta kla pa e weganan di Interinsular 2024. Will Erasmus di Ibiza ta indiká ku e koperashon entre paisnan ta wòrdu ilustrá tambe den e logo nobo di weganan interinsular ku tur tres pais lo ta usando. Nos a kuminsá traha di mas estrecho ku Boneiru ku Kòrsou tambe, ku e intenshon pa nos sali afó ku un kara. Mira bo ta wak e logo di Interinsular, bo ta wak e tres banderanan, bo ta wak e kolónan di e banderanan den dje di tur e tres islanan i bo ta wak e strea di tur e tres islanan den dje, ke mester ta un diseño ku nos ta bai usa pa tur e tres isla. Meskos ku e medayanan, nos tur ta bai tin mesun tipo di medaya, mesun tipo di diseño ora nos ta sali den e parti medianan soshal. Ke mensai nos ta trahando hopi duru den dje huntu ku nos parti di komunikasi di nos afdeling i huntu ku e komunikasi i media di Boneiru Kòrsou pa nos sali afó komo unu. Ke men e parti di kon yega na konhuntu i traha den algu grandi manera ta e weganan interinsular. Pa duna un tiki mas kontenido di e weganan interinsular ta bai ta tres wikènt. E promé wikènt ta bai tuma lugá na Aruba. Nos tin e deportenan manera minister a menshoná schaken, damen ku trèfbal. Despues nos ta bai yendo Boneiru pa. Pa aquathlon, basketball 3 on 3 y futbol. Y despues e ultimo weekend nos ta bay ta na Corsou pa hunga basketball 3 on 3 voorgezet onderwijs, atletiek cu volleyball. Ki mester ta e nuebe deportenan cu nos ta bay tin e aña aki den Interinsular. Y un tiki, pa mi conta un tiki di e programa, dja bierna mainta nos ta bay tin e apertura na Frans Figaroa, unda tur e delegacionnan ta bay ta transporta pa enanan. Nos ta bay tin un apertura bunita, tur hende por ta presente, nos por invita tur e publico presente of famia en general por bin presencia e apertura. Y despues di esaki e team di Dam cu Schakel lo traslada, worde traslada pa centro di bario Dakota, unda nan ta bay tin nan weganan. Y esey di pasa te cu merdia, nan ta bay lunch na tur dos facilidad. Y despues e weganan ta continua di un or te cu cuator. Ke men pa e parti di e Dam cu Schaken, si mayornan por kier bin wak, nan por bin enanan, pero atrobe manera Jessica a menciona, cu ora nan mester ta silencio pa nan por haci nan actividad. Y si nan por wak, nan ta bay tin television, pero tambe nos ta bay transmiti via di stream cu nan por wak e weganan. E wega na Frans Figaroa, nan por wak enanan, publico ta invita, tur hende por bin presencia e weganan y apoya e muchanan akinanan. Djasabra, e weganan ta start atrobe mainta trempan, ke men na tur dos location. Pa merdia e dam ku schaken ta termina y nos ta saca e campeonnan. Despues nan ta worde traslada pa Frans Figaroa, despues merdia, pa e ora nan por presencia tambe e wega di tres pa di cuatro lugar cu e wega final di trefbal. Y esey tabata eigenlijk e parti di e weganan interinsular. Despues nos ta bay tin un clausura pa e muchanan, pa tur e delegacionnan aki, pa asina nos por finalisa cu e entregamento di e MVP y awardsnan pa cu e interinsular. Y esey ta e parti di e weganan interinsular cu ta tuma lugar akinan na Aruba pa e weekend di 29 di februari te cu 3 di maart. Reconocimiento internacional na California, un restaurante como empleado, inteligencia artificial y robot pa traha y sirbi e cuminda y e unico empleado cu ta traha cu nan ta un persona cu tin cu pone e cuminda apart pa entrega. Ademas, awe na Qatar, reunionnan ta continua tocante e liberacion di e rehennan. Y Ucrania ta duna homenahe na tur e victimanan Ucraniano cu a fayece durante guera. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Manos robotizadas a la obra. Mientras aquí se fríen las papas, en otra parte se cocinan las hamburguesas. En la parte de atrás hay un frigorífico que guarda los trozos de carne. El robot muele cada pedazo y le da forma según el pedido. Y este es el día a día en el primer restaurante totalmente automatizado del mundo que se encuentra en Pasadena, California. Robots manejados con inteligencia artificial escanean las caras de los clientes, toman los pedidos y cobran. Para los dueños es un gran avance que incluso elimina los típicos accidentes laborales, como quemaduras o cortes, las ausencias o demandas, así como el desperdicio de alimentos. A los compradores les encanta el hecho de no tener que dejar propina. Estamos hablando de 5 a 6 personas por turno, ahora solo una. Entonces eso es un ahorro del 80%. Y es que precisamente ahorrar dinero es lo que motiva el cambio de humanos por robots en este restaurante. Más cuando el año pasado el gobernador de California aumentó el salario mínimo para los trabajadores del sector, un incremento que no hay que pagarles a los robots. Uno de los argumentos de los empleadores contra la propuesta de pagar el salario mínimo a los trabajadores de comida rápida era que esto encarecería los costos de funcionamiento, por lo que iban a buscar maneras de reducirlos. Expertos señalan que aumentar el salario mínimo fue un intento de atraer trabajadores al negocio de la comida rápida, pero para el dueño de este restaurante automatizado, si bien tiene un ahorro considerable, los robots hacen trabajos que mucha gente no quiere. La verdad es que incluso pagando veinte dólares por hora en Pasadena, me resultaría difícil contratar el personal suficiente para atender este restaurante. Según expertos, si bien los clientes disfrutan de la novedad de ser atendidos por robots, también sienten que se ha perdido la gracia, pues les gusta conversar con personas de verdad. A veces los empleados se quejan de que tienen que vigilar estas máquinas automatizadas porque tienden a fallar mucho y la gente termina queriendo hablar con seres humanos porque saben que los seres humanos pueden procesar solicitudes más complejas. Tecnología avanzada como esta ya juega un papel muy importante en la industria manufacturera y tal parece que la robótica será protagonista en más industrias con el tiempo. Sin embargo, aún queda por ver si los seres humanos están preparados para dejarlo todo en manos de un robot, incluso la interacción. About the state of these negotiations from both Israeli and American officials in the wake of that summit in Paris that saw Israeli, American, Egyptian, and Qatari intelligence officials all getting together to try and move forward these negotiations, which, if you remember last week, were really at a standstill. Jake Sullivan, the U.S. National Security Advisor, saying that negotiators in Paris appear to have reached an understanding on the contours of a potential deal. The Israeli Prime Minister, for his part, not providing many details, but saying that he believes that a deal can be achieved, but saying that it rests on Hamas moving off of what he called their delusional demands. Well, I'm not sure the exact duration, but I can tell you that we're all working on it. We want it. I want it, because we want to liberate the remaining hostages. We've already brought half of them back. And I appreciate the effort, the combined effort of Israel, the United States, to bring back the remaining hostages. I can't tell you if we'll have it, but if Hamas goes down from its delusional claims and goes down, can bring them down to earth, then we'll have the progress that we all want. To continue these negotiations. We understand that these will be working level officials working out some of the technical issues with this negotiation. But even as these negotiations continue to advance, the Israeli Prime Minister is making it crystal clear that he will move forward with a military offensive in Rafah if there is no deal. We have heard from other members of the Israeli government that that offensive could come as soon as the beginning of Ramadan, which is the second week of March. And the Israeli Prime Minister also making clear that he's in the process of reviewing plans for that offensive, as well as for the potential evacuation of civilians from that city. And that's a critical issue, of course. We have heard American officials talking about that abundantly. 1.5 million Palestinians are currently sheltering in that southernmost city of Gaza. So far, the Israeli government has yet to present any of its plans for how it will evacuate so many people from that area, how it will provide for them shelter, food, etc. in other parts of the Gaza Strip. These are all looming questions, of course, as these negotiations still continue. Después de las conmemoraciones y de luto por los caídos a 2 años del inicio de la guerra, lo que queda es el temor entre los ucranianos por lo que pasará ahora. Según el presidente Volodymyr Zelensky, Rusia se estaría preparando para lanzar una nueva ofensiva. Al mismo tiempo, las tropas rusas siguen atacando objetivos civiles y a lo largo del frente aumentan los ataques, mientras Ucrania reporta tener menos capacidad de defensa y Zelensky advierte que millones podrían morir. Without your help, it's true, we can survive. El alcalde de Kiev, en entrevista con La Voz de América, subrayó que sin la ayuda de Occidente, en particular de Estados Unidos, el futuro es sombrío y no podrán sobrevivir. I hope it's everyone understands. Espero que todos entiendan lo que necesitamos ahora mismo. Hay déficit de armas, hemos pagado el precio más alto, el precio de nuestros soldados, el precio de nuestros ciudadanos, y por eso rendirse no es una opción. Bajo constante amenaza y el ruido de alarmas, los residentes de Kiev consideran que el momento que vive Ucrania amerita la atención del mundo. Es por eso que muchos alzaron sus voces en protesta cuando se cumplió el segundo año bajo asedio ruso. Mientras en Estados Unidos el futuro de las ayudas es incierto, Europa prometió enviar más asistencia y de manera más rápida. Suecia, entre tanto, después de recibir la luz verde de Hungría, podrá finalmente entrar en la OTAN. Bude sa rokovať o Discutiremos un nuevo calibre y alcance de apoyo a Ucrania en el próximo periodo. El primer ministro eslovaco Robert Fico asomó este lunes la posibilidad de que miembros de la OTAN y la Unión Europea envíen soldados a Ucrania de forma unilateral, una noticia que para nada es bien vista por Moscú. Desde la Casa Blanca reporta Jorge Agobián de La Voz de América para Telearuba. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa mihor programacion. Pasa un feliz nochi y te mañan.